Malɛ guiec kɔ ala pan ci nɔy kä press conference duŋ Joni kɛnɛ Sadio. Lar kɛ jɛ ko kɛ cäŋ 27 kä pay 8 ba ŋa̱r wäl, ba kä ŋa̱r kɛn ite bi ŋa̱r kɛ ŋa̱r wäl tɔnä. Joni kɛnɛ Sadio kä ko̱r ɛmɔ lar kɛ jɛ dee bɛc ɛmɛth. La nɛy ti kɔŋ ti bi ŋa̱r kɛ jɛn cäŋ ɛmɔni kɛ nɛy diaal guic yɛn kɛ nhial guɔ̱ɔ̱n kä ko̱r ɛ dɔŋ ɛ guic kɛ dee bɛc ɛ ko̱r Boyka kɛnɛ Idris. Ala ko̱r ɛ dɔŋ ɛ guic kɛ dee bɛc ɛ ko̱r Abraham kɛnɛ Emmanuel kɛ nyɔk bɔni. Ŋa̱r ɛmɛni mi guic kɛ dee gua̱a̱th thi̱n ɛlɔ̱ŋ ɣöö tëëkɛ gua̱a̱th da̱r ɣöö ti bi ŋa̱r thi̱n bɔni. La nyam guic yɛn cɔal Zara kɛnɛ nyam dɔŋ ɛmɔni bikɛ nyieny kɛ jɛn ko̱r ɛmɔni. Ɛŋu la ca̱r wun ɛ guic yɛn ɛ ŋa bi ŋa̱r dɛk ɣɔni kä ŋa̱r wäl ɛ tɔni nɛy ti ŋuan. Lar kɛn ko Boyka dee Idris dee dɛk kä nɛy ti ŋuan lar kɛn ko Sadio dee Joni dee dɛk bɔni. So ŋu la ca̱r wun ɔni la pan ci nɛ wä kä jɛn press conference, ci lɔc rac tɛth ɛlɔ̱ŋ. Dhɔl Nuɛri pan ci kɛn Boyka ci kɛn wä support ala nyoth jɛ rɔc gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Canɛ gat dan Boyka canɛ support ala yot bi na wä rɛc kɛ ba lar kɔn ni da̱r ɔ kɛ kui̱c ɛmɔni bi nɛ lar yɛ ta̱a̱ kɛ mal. Face off. Matɛt, Matɛt, Matɛt.